Ka, karena sampai ngon detik nyoe lôn peugah hana tatudum. Padum ka umu donya nyoe. Dari Nabi Adam, Nabi Idris, dan seterusnya sampai Nabi Muhammad. Nyan 25 droe nabi. Jadi, meunyoe takaji manusia di muka bumoe nyoe, kan hana nyang asli, berarti pendatang haram mandum. Arti jih, ureuëng di luwa kan hareuem, arti jih. Nyan lôn kheun pendatang haram, karena awak Malaya kayém ikheun geutanyoe. Budak seberang pendatang haram. Pakon geutanyoe hanjeuet takheun pendatang haram Jawa nyan? Lagée-lagée lôn kheun tadi. Jadi pendatang haram, penjajah. Kan mangat deungon haba lôn, meunyoe ureuëng Aceh Merdeka tapi meunyoe ureuëng Indonesia cukup palai keu lôn. Karena lé peugah jih pendatang haram, penjajah, dan seterusnya. Jadi, deungon tamumat dalam Al-Quran, karena tanyoe na peradaban, geukheun peradaban Islam, tamadun, bahasa gét jih. Jadi, manusia yang geuciptakan lé Allah sebagai khalifah di muka bumoe nyoe, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Menciptakan manusia sebagai khalifah yang mewakili sebuah kehidupan yang luar biasa, anteuk akan geupeutrang lé Teungku Boy. Peue makna khalifah? Pakon khalifah di Jawa, diapoh khalifah di Aceh? Nyan bahasa peradaban. Nyan di sinoe keuh hanjeuet tateurimong. Karena na terjadi pembunuhan. Sabab watée tacerita ata nyoe, dengan isu yang berkembang lawét nyoe akibat ipeuteubiet su lé lamiet Jawa, gubernur Jawa, leumo Jawa, sampai mulai gubernur sampai keuchik nyan leumo Jawa nyan. Geutanyoe payah takheun leumo. Meunyoe geutanyoe muphom mata nyan. Sabab hana jak peugah pemimpin bak leumo. Jadi, soe nyang peugah gubernur sampai keuchik nyan, mulai gubernur, bupati, wakil, DPR, mandum jak peugah pemimpin, nyan berarti nyang kheun nyan pih leumo cit. Jadi, ka lôn peuleumo beuh, karena wali pih geukheun leumo kan? Karena lôn meugurée ngon wali. Ya, wali menurut lôn sidroe ulama rayeuk, sidroe pimpinan revolusi Islam nyang akan geupuwoe keulai hukum negara Islam di Aceh. Maka lôn peugah geuh nyan sidroe. Soe mantong panglima Aceh nyang tunduk dan patuh di bawah hukum Islam Aceh dan dipeujak hukum Islam, berarti jih ulama. Karena geutem peujak fisabilillah, geutem mati syahid dan geutem meujihad dan geutem mati syahid. Jadi poin jih. Jadi menyangkut tentang Aceh uroe nyoe, peu kheueh di pesisir dari Kuala Simpang sampai trok keudeh u Banda Aceh, nyan kheun pesisir timur. Meunyoe pesisir barat, dari mulai binéh Lhoknga sampai Calang, sampai Meulaboh, sampai Nagan, sampai ho trok keudeh u Sinabang keudeh, u Pulo Manyak keudeh. Nyan pendatang cit dianggap. Walaupun di sideh na aneuk jamé, Simeulue. Bak teungoh, teuh bak teungoh. Dari Kutacane, Gayo Luweus, Bener Meriah, Takengon, sampai u Tangsi nyan teumpat dianggap nyan ureuëng teungoh. Manusia teungoh. Meunyoe tapeugah lhée boh marka. Dalam bentuk ekosistem jih, meunyoe pantai barat nyan pertanian, meunyoe pantai teungoh nyan, meunyoe pantai timur geukheun nyan industri. Meunyoe bak teungoh nyan, tanyoe anggap nyan perkebunan. Pakon jiteubiet su lam babah leumo Jawa? Hanya lôn mumat ngon huköm wali, wali peugah. Bak leumo Jawa jiteubiet su bahwa ureuëng asli di Aceh Gayo ipeugah. Nyoe kalimat diskriminatif. Dikotomi. Belum na digunakan bahasa pribumi. Di dalam hukum humaniter, hanjeuet lé disebut pribumi. Si Anies mantong diceritakan pribumi nyan payah dibalik jih. Dengan alasan pribumi nyan digunakan oleh Belanda ketika Belanda memisahkan teuh penjajah, teuh bangsa asli pribumi. Uroe nyoe hareuem kheun ata nyan. Nyan ikheun rasis kheun nyan. Peue ikheun watée na kalon watée nonton bola bak Premier League. Premier League nyan peue watée, divisi utama Inggris. Kan sabe tuléh bak bajée, peu kheueh Liga Itali, peu kheueh Liga Jerman, Liga Belanda, peu kheueh liga-liga di Spanyol. Meutuléh, "No racist, no racist, no racist," kan? Arti jih, geutanyoe hanjeuet lé tanggong nyang kalimat pribumi nyan. Karena nyan ka na konsensus dunia. Pakon hana jiteupeue lé leumo Jawa nyoe? Kan lôn pakai leumo nyoe karena lôn gunakan bahasa wali beuh, bék salah. Pakon hana jiteupeue lé leumo nyoe sampai trok bak keuchik? Karena memang leumo jih hana integritas, hana kapabilitas, dan hana leadership di sini. Kapasitas untuk diucapkan ata nyan hana memiliki education, educated. The behavior. Hana. Maka lôn peugah, leumo Jawa dan Jawa nyan keudroe leumo Belanda, hana jeuet iduek lé di Aceh meunyoe nyan haba ureuëng tadi. Karena nyang geukheun bangsa Aceh, harus didukung oleh fakta dan integritas jih peue. Phon aturan negara Islam Aceh. Menunjukkan, ya, saboh nyang peuikat bansa Aceh menjadi saboh bansa adalah peradaban. Peradaban peue? Islam. Di dalam Islam nyan na hukum. Peuet boh bunoe tapeugah kan, Quran, sunnah, ataupun hadis, qiyas, dan ijma ulama. Oke, na kanun meukuta alam. Al-Absyi. Absyi nyan bahasa ureuëng Arab atau awak Eropa ikheun Aceh nyan Absyi. Al-Absyi. Jadi, ketika manusia yang lahé di Aceh nyan dengan berbagai peradaban, nyang hanjeuet tajeungkai peradaban nyan, hanjeuet tapeugét batas watée dan pajan, teuh geukheun bansa asli, kon bansa asli, hanjeuet lé uroe nyoe. Nyan ka konsensus dunia internasional ikheun hukum Yunani teuh. Pakon lôn teupeue tanyoe, karena tanyoe tameurunoe. Hana tameurunoe bak Jawa budok nyan. Hana tajawa, hana tameurunoe bak Jawa sungkup nyan. Nyan lamiet Belanda. Hai lamiet lôn. Nyan secara administrasi. Oke? Jadi uroe nyoe soe mantong nyang lahé di Aceh jih bansa Aceh ketika jih tunduk dan patuh kepada hukum negara Islam Aceh. Ketika jih hana tunduk dan patuh kepada hukum negara Islam Aceh, jih kon bansa Aceh. Bahasa menunjukkan bangsa. Aceh na bahasa, Aceh na peradaban, Aceh na hukum, Aceh na culture, Aceh mamandum memiliki saboh peradaban, saboh bangsa ikheun Nation of Aceh. United Kingdom of Aceh. Pakon geukheun United Kingdom? United banyaknya dari 19 boh raja nyang na di Aceh nyan, dari Raja Peureulak, Raja Linggih, Raja Jeumpa, Raja Pidie, Raja Malikul Saleh, Raja Lamuri, Indrapuri dih, Lamuri, Raja Aceh. 19 boh raja nyan menjadi satu kesatuan, thon 1500 Masehi, bertepatan kebangkitan Islam di Aceh, kebangkitan Islam di dunia nyoe, Aceh menjadi episentrum politik Islam terbesar di dunia, yang bertamadun, yang bermitra dan berkoalisi besar dengan Islam Khalifah Utsmaniyah di Turki. Ketika leadership bunoe hana dimiliki oleh saboh bangsa, peulom nyan Jawa nyan menjadi bandit-bandit yang dikirim, menjadi tukang sihir-tukang sihir yang dibina, sehingga dipeugah uroe nyoe nyan pemimpin. Soe nyang kheun pemimpin di Aceh dimiyueb hukum sipa-i, ijih nyan lumo Jawa. Nah, jelas. Jadi, pakriban tatarék uroe nyoe nyang geukheun bansa asli Aceh? Soe saboh bangsa. Hana jeuet tapeugah dikotomi bahwa ureuëng takheun nyoe nyang bangsa keuh berasal dari Arab, peu keuh dari Tunisia, peu keuh dari Egypt, Egyptian, dari Yaman, Oman, dari berbagai suku bangsa, dari Pakistan kah. Bék na istilah uroe nyoe Aceh. Aceh arti jih Arab, Cina, Eropa, Hindia. Allah geuciptakan manusia nyan dari Adam dan Hawa. Hana lé no races in the world, ikheun lam bahasa Inggris. Hana lé perbedaan dikotomi dan perbedaan bangsa-bangsa di dunia. Kecuali dengan peradaban saboh bangsa nyan. Pakon na 197 boh nanggroe di United Nation, menjadi member of United Nation, menjadi anggota PBB di dunia nyoe. Nanti peue pakon? Karena na peradaban bangsa nyan, ikheun lah saboh bangsa. Pakon ureuëng Timor Leste menjadi bangsa Timor Leste? Padahai jih kon saboh bangsa. Kon daerah. Karena jih ka diakui saboh peradaban uroe nyoe. Nyoe saboh negara yang memiliki peradaban droe. Tetapi, peu kheueh jih akan geukheun bangsa Timor Leste? Jelas na keturunan awaknyan. Meunyoe Indonesia hana peradaban jih. Sabab wilayah ata gob. Ata bangsa Jawa, ata bangsa Aceh, bangsa Sunda, bangsa nyoe, bangsa jih. Bangsa jih pane? Hana. Karena Indonesia hana bahasa, hana culture, hana wilayah, hana sapeue. Jadi ketika tadeungoe bahasa-bahasa nyoe, nyan taanggap mantong limong boh faktor nyang lôn peugah bunoe. Hana memiliki integritas jih. Phon leadership hana, kedua integritas jih, kapabilitas jih, loyalitas jih, dan responsibility. Hana bak ureuëng lagée nyan. Jadi, meunyoe neuk tanyong uroe nyoe teuh bangsa asli di Aceh, soe mantong bangsa Aceh nyang dihukum dengan hukum Allah, dengan peradaban nyang ka diakui oleh internasional, nyan keuh bangsa Aceh. Tapi nyang lahé di Aceh beuh, lakée meu'ah. Dan meuseu aneuk lôn lahé Belanda, karena jih ureuëng syik, ureuëng Aceh, jih tetap bangsa Aceh. Karena tunduk dan patuh di bawah garéh keturunan. Peulom yah hai. Lagée lôn aneuk lôn, pat mantong lahé, peu kheueh lahé Jakarta, jih tetap bangsa Belanda. Meunyoe lôn mantong lôn mat paspor Belanda. Nyan administrasi dunia ikheun. Nah, jelas? Jadi, soe mantong nyang lahé di Aceh, dihukum hukum Aceh, nyan keuh bangsa Aceh. Titik. Meunan lé, tetap semangat dan istiqomah. Wajib lawan.